Kilo, kilo. A dik chu. Group D. Group D 1-0 hi pana. Oi, 2-0 i ti mai mai, hat-trick i ti. Kha lo, kha lo, ama kha chu. Ama kha chu. Thiakte hun matna ding ahi. Flight ticket ama hi le hung book kawm ahi. PSG a pat. Khela sa sa a hung pha dawi. A la share kit te group in. Group in a la share kit te. A lang pha lam te haw Peter Cech. Len lai khang bang thim hi ti lang khang. Ka het ta lo, ka share di ta. Phantom hai tu ha, tu ha. Tu ha. Phantom hai, Phantom. Offside ahi kha chu. Offside, offside. Live kha en di ve lo leu chin le vak view la. Like a hem, comment a hem kha vak bawl leu chin ut a um ei. Phone ni zosia khan. Zo cha cha kha kingai ahi. E khai, zia kha lam a kha Buffon pang a kha la. E, Buffon le lai haw kha mai mai ai. A la kha lam ahi. Casillas. Viewers um lo in, ai thei khat lai. Kha bang khat, sat buk khan la share lo le, kuaman en lo di, he lo di. Bang khat tu live kibawl ahi, live kha Simthi Production ti kha search leu chin live um na hi zia kha lut un la. Subscribe nailote ne la subscribe piak un lang. Zia le like nailote khan le like piak un la, comment lam le ei bawl piak leu chin ti Simthi Production ten khawngai tak a kan la ngen meu meu cheu a ni. Ti pawh kha ka rawn sawi duh a. Sawi tur pawh awm lem lem lo mahse. Vaiphei thiam tu ma ma, tu ma ma. Ama kha tu hi Juventus kha first 11 hung la vak. Tuni ta hun hi mang ding ah ama le poimaw ding ah hung lai. Tu kha, tu kha kha la mu em, Ronaldo kha, Ronaldo. Ronaldinho. I gen tâksa gual in dan a first match te kha hile goal score a kian ding ahi ti kha a kigen sa hi. A goal score uh kha et ahi chun Group A Donglal team kha 4, goal score kha 4 ahi. Group E Sangboite kha 2 ahi. Zia chu ahile, final match a ding ah chu Group E Sangboite kha chu chance um lo ahi ta mai a, zia kha a le thiam un lang himaleh a bek chan a kingâk dial dial dingin i kihetsak uh ahi. Final kai lo ziak a nuak mai, nuak mai lo dingin a tawp tiang kingâk ham ham dingin i kihetsak uh ahi. A rawn ngen mo mo cheu a ni. Tu gen sung zosia kha i kha ahi chu a gen. Ne chit nau e. A ni, a ni. Tuna chuan a khai, a ni dawn e. Tualte vanglai ang mai a ni hi. Bang hem ti keeper te kha group leader te'n chingkam a hung hawm khâk lo ziak ua ball man lo a um mai lo ding ah, chingkam thai kha kileu chin le ball kha a la man ham ham dingin i kihetsak thak ua hi. Side change ahi ta. Group D te khan goal ni khum ta a. Group B te ha pan unla. 2-0 ta. Hoi takin pang u. Tu sot kha Neymar. Tu kha Ronaldo in. As tu kha Maradona. Ei, Neymar lo zon deu. Oh. Buffon in a man kit tai. Hello, hello. Thiak nungâkte kha a la kisasan um inla. 2-1 ahi ta. Nungâkte kha refreshment kha ngaitua ding khan a la kisa unla. A kimansan sawl kit kit kha ngailo ding tak a pat hi bak pum leh, fet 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 ti mai dingin maw. A thumang thei ma ma kipak u e. Mizo ṭawng a nih kha. E khai mai. Mizo ṭawng ai kha. Tunah chuan Mizo ṭawng a ni. Tu kihelte hi Team B leh D te ahi ua. Team B te hi Pa B Liana team. Team D te hi Pa Kaya Bulim team ahiu. A score hi Team D hi 2, Team B hi 1 ahi nalai. Ka signal. Lamka khawlai ah um ka inring a, mahse, Thiakzo sung ah um ka ni. Signal pawh a ṭha lem lem lo ni hi. Aw khai. An chak a ni, an chak. Sei tu pa. CLP Vanglai kha ang mai ni. A dik a, a dik a. E khai, Team B te hi a fu thei ma ma. Aguero le lai khai le chu khum zet zet mai ding ahi, a la, a la ho ding bu. Lungsiatin, Pa Muanlian. La chawi piak un la. Namuan, Namuan, hung en o, hung en o, hung en o. A dik a, tu kha out ball. Neymar in a khoi a. Ama kha ha chu dai u. Ban leh a chi kitna di hi. Hung buai da hi. A kiang hi hung na kha leh. Na kha leh het hi ma ma ding a. Pause teu, bye bye teu, bye bye teu. Team B check, Team B check. 2-1, na lai hi. Apa nu. Ball khum tam tam kha. Ball khum tam tam kha. Final kai di hai. Keu ta ku bei di. Kei ta ku bei di la, la ball khum tam. Kei le kei la kai lo mai thei. Ma. A ban tak chiai chu. E khai, a keng pa kipal e. A thei kha a tla ni. A thei kha. Bai te kha lam a. Hu ta. Pek di di ko me. Mipi ball pek ente hung sak ing ka ei. Dan a kha a chiang lo ziak ka hung la. Live la hi a. Joyce te nu chan. Joyce, nang ball pek kha la pang a? Pang lo. Bang maw la mu? Maw? Nêk thei maw? Sa zan. Tuibuk maw la bang a? Chep nungakte. Ye ko. Dawk, dawk, dawk ta ma. All right, I'm coming back. Bye. Hello. Hi. Dam zel ung aw. No pei, tuni tak. Hi lam ah le mipi dim ing ka hiu. Camera hi a hoilo ahi pua. Light a ha vak ta lo ziak ah, reflection ha ziak ahi chiang zo lo ahi e. Ti hi ball pêk en dim to mai dan ahi. Refreshment saite. Goal score, goal score. T. 1, Team B 4. Refreshment. Ball kizen a. 5-1. Score 5-1. Form âk lote a zo ma. Bangzat ta? 5-0 ma? 5-0. Net a hong koi. Bye bye, khatvei bêk vak thâk teu. Bye bye. Bye bye. Hawm ta, hawm ta. Hawm ta, ye, hawm pan ta. Florence. Ngui na, ngui na. Refreshment, reaction, thugen chom, short speech, minute 3, tu hi, tu. Bye bye thak o boy, bye bye, bye bye teu, bye bye teu. Bye bye. Bye bye. Chang chang. Chang chang. Chang neu neu. Kei tui ma, pa ding ke nge na, pa ding. Khoi, khoi, kei le, khoi, kei le khat. Ka tun san ka chop di aw. Ka chop ding ko le. Naupangte a di lo. Ball pêkte a dai pai. A neu chu ko. Naupangte a di lo. Ball pêk. Kipak um khop mai a, zia gual ei hung sai piaktu, tuni hun a i program bangmalo hile le, ei hung sai piak a, a bul a kipat a la ngaituate, kipak um ka sa, chung un kipâkna leh zana ka bawl masa. Zia ban ah chun, haksa tak hile le, mun chuam chuam gamla pipi in um a, Thiagbung Vangkhua hi nidang ah khan bangmalo i dang ahi leh tuni hi, khawmte zosia in a mut dan, mai mai hilo dan hi, i mit in i mu ua, kipak um ka sa. Ziak a chun, hun hung chia to zel ding ah le, tu sâng ah hoizaw leh phazaw ah, diam diam leh dial dial ah mang to zel thei dingin chialna ka hung bawl hi hen lang. Zia chun, tuni i hun matna mun hi i hetsau hi. Lamka khawpi sung ah tulai hin, public ground ti tawhbang kuama'n a mang ta pua, turf ground a kimang a. Zia hi a thawn a mat theilo ahi ti hi i het uh doi uh i sa. Ziak a chu i hun man tam takte hi, a hlu thei pen ah, a man tam thei pen ah, value tak a mang dingin ka hun hiatsak sawn sawn a. Zia chu ka gen nop chu tuni hi zan ah program vaihawmte'n a vak sai mai mai u zia gual ahi thanuam i hi ua. Zia gual ahi tam i hi uai leh, Pathian in damna ei pia'n tin, hun khat ni le, a hun a ni vang ka gen ngam pua. Ziang ta maleh le, i nutsia sa, i khua leh i tui Thiagbung Vangkhua ti, WhatsApp group ah i la nei kha bei nailo ahi. Zia mun ah kha i mat ni um ngei ding ahi ti tuni'n ka puang a. Tak chu tak ahile, mipi hung khawmte'n i het ding uh doi ni sak chu, Thiagbung Vangkhua mun ngei ah, Gualnop Thiagbung Vangkhua meet hi mang dingin vision in mailam thilna nei zing hi ti un. Zia tak chu tak ahile, Pathian in dam ah i mau ei pui ahileh, a neu a lian chiat chiat dingin kisingsai tin, sên a ngai leh sêng hitin, i nei dan dan ah zia tak mun chu dam tak a mang dingin kisingsa le hun ut um ka sa hi ei. Zia ban ah chu tuni hung khawm, a lian a neu a hung khawmte zosia hi, i hun man tam tak uh zia gual ahi, i Thiagbung Vangkhua hetzingna Gualnop ah pe thei ding ah i um uh hi kipak um ka sa. Pathian in i hun man tam tak matteu hi a le tam tak ah ei malsawm leh ti hi ka vak gen hi e. Zia chan chu hung gen ing ka, ka kipak e. A kipak um a. Tu short speech ah a masapen kha hile, a vêl in vak gen leu chin i hetna ding ua Pa Dolian, zia tak field hi ei sponsor tu lak ah khat ahi. Aman kiphal tak ah zia sponsor, field ei sponsor ziakin le kipak thu i gen a. Chun i program uh a hun a bei tam lona dingin a ban in chia tha kit ngal hitin u. Zia ban a short speech ei nei piak ding ahileh ground ei sponsor tute lak ah khat ma Pa Donglal Mission Veng ama a hun la dingin i sawm ngal hitiu. Kipak a um a, tuni tak Thiakkhua bangtik lai le kimu kha kit, kimu khawm kit talo di diam ti leh tuni hun manpha tak i mu thei ziakin i biak Pathian, i biak Pathian chung in kipâk thu i gen a, dan a kha ka u le hung gen ta. Mihing pakhat chau in a vaisawm leh i thil kha a lawting theilo ahi. I Thiakkhua i mat theina ding ah kha a mimal chiat le a la kisingsai tin, ken ka la hisap dan ah chu tu a kimat dan bang hile mi tamtak a hawmthaw bang um dingin ka gingcha hile le, Thiakkhua min gen kha mai mai leng le i matna mun kha Thiakkhua ahilo ziak a location mun kha ka la dream dan ah chu a committee dan deu khat din ah, zia committee ah kha kum khat sung ah budget zia zat hi bawl dingin, zia budget a pat chu zia kha a Thiakkhua va mat thei di dan ngaitua di ti kha kei ka la dream dan ahi le le, mi chuam chuam kiho khop a group le kinei ven, group a gen khop a, bang gual a hi a, bang gual a vaihawm a hoi a diam ti i kidong khawm siau siau hitin uh. I khatveite chu hi khawmun ah mangkhawm kit dingin kisa dingin ken le mipi zosia ka hung chial a, ban a tu hun a hung kisai dan hi ho a ho ahi. I kiakte tangval um sun sun haw turf ah kihel hi a he ma mau a. Hile i tangval lai ki ut le le tu ki ut zo talo ahi ziak a, i Pa Khuplian ding kiang ah 1 hour dakkal 1 hung sponsor ing ka ka ti leh, a ti le chu kidoikhop lo di hi, midang i a hung sponsor thei um diam group ah hung hawl ing ka ti, group ah a hung bang kha tai le ka ute panin i hung sponsor thei u kipâk a um a. Tuni mi zia zosia, zia zat zosia Thiak khua min kigen khâk leh mi zia tawhbang a phur reng thei ka ti leh, ka mu chun ka lung bang a lamdang zaw zen a, ka chate bang chu zingkal zani lam pat a kha gen ui ta, bangtik da ta kha, bangtik da ta kha, a hun ma hung kikhawt zo ui ta, kei hung ma ma hung zo ahiu. Minute 3 a val ta. Nop talo eng maw. Ka ballpêk vang kum 10 val a ballpêk kha talo ka hile le, tun tak ka pêk chu nop ka sa vang lak e. Zia chan chung gen ing ka. Kipâk a um a. I tu'hin i program a ban chi tin, field hi ei sponsorte lak a pakhat Pu Luma, ama hi um hi maw. Zia ban a hin a ut ut thugen thei ahi, hile zia hi i time uh hi mang thiam hitin uh. A ut ut ti lak a khan ut khat in sawtpi gen lo in, i chomcha cha gen din kisa hitin uh. Zia zaw leh i hausapiu amau hun hi ding ahi. Tu'hin i field ei sponsor lak ah pakhat ma Pu Luma, a hun mang dingin i ko tau hi. Hello, hello. Thiak mipi zosia, zana salam kong pe lem cha kei un. Tuni hi khanglai tamtak in hi lo um de hi. A masapen in 94, 93 kum a TOUM a puite, ei mapuite lak a Pa Dongthisun hung thei pua, Kailianmang a hung thei a, zia ban chu advisor Pa Thangdo hung kit thei a, zia chun tangval nidang ah Thiak khua â ding ah mi tawm ngai leh mi ginum gen Lianzual, zia chun i la pi phuak piak Lamson a hung a, amau chung ah hin zana mipite khanglaite'n i pia hial la, kipâk um ka sa ma ma. Zia ban kit ah chun tuni zia hun lai ah i doilo gual tak ah khawvel a um ziak ah, kikhen zâk lem lum ah i doilo dan, i tuplo dan gual ah khawsa chi ta mun chuam mual chuam ah ki um a, tuni hi Lamka vangkhua ki um a ti gual ahi. Thiak khaw group bawldok a ti gual ah Thiak khua mipite limkhawm leh umkhawm thei ding ah group ei siam piakte chung in le kipâk thu i vak gen hial a. Zia ban kit ah chun tuni hi ginchâk lopi in tangval haw thanop ziak mai mai hi diam ka ti ahileh, ka ginchâk khel in mipite'n le ei uap hoi u, thanuam u le ka sa, kipâk um ka sa. Ziaziak ah chun tuni hi bang hem, va kipau kam tiam ding le ka he pua. Khanglaite'n la mit uh a vâk a, la ngaituanau a thiang a, hetthiam theina Pathian a hung pia, zia gual ngaitua dok thei le ua, scheme la nei u, tupna la nei u ahi, ahileh pakhat chau a vaihawm lo ah, mi pani pathum vaihawm khawm thei, zia sâng ah maban a hoi zaw ah chia thei dingin lunggelna hung nei le zin ti hi ka tupna um a. Ziaphat chu tak leh ka hi thei ahi chun kei leng in peng dingin le ka kigingcha diak pua. Hi chu mipite kiang ka hung gen hi aw, ka kipâk e. A kipâk um a. Ahi thei ahile, mipite kha mawk vâk thâk lo in, kua'n bang thu a gen em ti kha ngai chil chiat, ngaitha dingin i um mun khan um mai mai thei chiat leu hin chu doi um ding ahi. Tun, a ban in i hun chia zom mai hitin u, hausapi short speech a hun la dingin ko hitiu. La chate de. La chate Aizawl a pat a hung et diu. Tu e, tua chu la la chate'n. Bye bye vak bawl te la chate chu. Bang bye bye. Bye bye hun nai pua. Mizoram a te. Mizoram a te. Bang khan. Mizoram a te chu lo, Mizoram a um zosia. Lo ha te le mo. Tuni hi kipak um ma ma ding a kei le. Ka kipak a, mipite zong chia leh vaihawmte zong chia chibai ka hung bûk e. Thugen a hile ding kha bêk lo um tin hile le tuni chu i lapi haw kisak lai tak a kha ka tha bang a hung se hiang a. Ken sa le ka sa pua'n a, ahilo nge chu kai pua ka sa ngam pua ka tha bang a se se ka. Kipak um ma ma a ti a pua hi. La puakna dan chu a pawtdok zosia le puakna dan hi tuni hile ka hechian ma ma a, i lat lat piang haw kipak thu ka hung gen kit ahi. Hiti gual a um haw hi kei le ka kipak a, mi gual a gen thiam sa thiam hilen vang an ka gen di tam a tam. Thiat khawlui a um lai gel a le, Udote, Udo president a kimang in tin nop tak a function a la kimang. Solo vel a le la kipang thiam lo le le ti chu khawsung hi a la kihuai tu ma ma hi. I vangsiat ziak uh ahi a, hiti gual a hi saklu thanglu i la tung ziak hi. Hitia hi kimukhawm lo kei a ki um a tuni hin kei le kisa ka kisa e. An le dak ni a ka nêk a ta ken ka ngâk la ma ma a, mawite'n ei gai gai. Lawm lawm mai, la ha ngâk la na lawm lawm e te ka ngâk la ma e ka ti. Tichun ei a kisa zosa kin kuan ei pui da hem bang a hem ka ti ka naw naw eng sek tak le ei gai se pua tichun kipak um talo ma ma. Zia gual a hin in lam a khatvei hi kimang zua hen lai tichu a gen theite'n le gen intin, a sa theite'n le sa intin. Hitichun tawtbawl theite'n le tawtbawl hitin, hitichun um le nu. Ka ut ma ma ziang, Pathian in damna i leng un ei pia hen lai chan chun gen ka kipak hi. Kipak a um a. Tu'hin i short speech ei genpiak kit dingin i Pu Thangdo ama hun i pia ta hi. Zia zaw phat leh a ut ut hun kihong tho ding ahi zia kha a la hi tin uh. Pu Do, Pu Do, Pu Do, Pu Do, Pu Do. Le kipak a um ma ma. Tuni hun ah Pathian in mipite leh nungak tangval, numei naupang zia tawhbang ah ei puihuaina chungchâng ah maban sawn to zel dingin Pathian ma ei pui intin, zia hun hi ti le hin tu hi zia tak mun ahi, zia gual ah kibang ahi. Masang lai ah hun a kimat lai in hun nuam thei pen a kimang a la hi dungzui a, tunin le a nuam ma ma ing a. Zia hi nungak tangvalte'n la kichiamkhopnateu hi ma hung sawn to zel unlang maban tu ziang ah tawp hilo ah, damlo hi tan chung hita le, khua leh veng kihetu dial dial zing a, khawsak umna mun chiat ah kihetu zel dingin Pathian in ma ei pui hen ka kipâk. A kipâk um a, tu gen gual ah chun, Thiakbung khua hin, ABC cha le la kihelo le leng an, puitu hin chawm khat la kipang a, tam khat tam ni la kitu. Tun tak a, kiwei la anthem vaksak kha, dan hausapi'n a gen gual ah khan sa theilo in ka nuk a bawk a, hile leng an tu i ti gual ah chun cha leh naute, tu leh chate tuni tiang ah hin Pathian in thiamna lam hitaleh, hâtna lam hitaleh, pilna lam hitaleh, kuama le khel diak pua, kuama nuai le um diak puai ti hi tuni ka vak gen nuam hi hen lang, ka kipâk a, hun a tawm a, gen nop tampi tak um le leng an kigen man lo ziakin, Thiakbung mipi zosia Pathian in damsawtna pia'n lang, pilvanna pia'n lang, vangphatna zang bûk ding ta hen. Tu'hin i kua tawhbang i thugen chawm, thu mipi â ding ah phan a ti thugen chawm a gen ut i um u chun i hun i hong ahi. Kipâk um a, ken le chomcha, chomkim takin hung gen ing ka tin, gen thiam lo leng le kipâk um ka sa. Pathian in mapuina jal in, Thiak khaw mi i hinau, tuni tak ah hin i mêl uh bang i kimutua u, a kihetua lo lem lum le ki um ta dingin ka gingcha. Hun sawt a kipat ah i la kiminvawnau, Thiak ah kipat ah hiti gual hun nop leh hun kipâk um hi, Thiak khua i um lai in a neu a lian in i het ding uh ka gingcha. Hiti haw hun haw hi mu kit thei ding leh chang kit thei ding ahi ti gual hun pha um ding ah hin ginchâkna himhim hi ken le ka la nei pua. Hi zeng ta le le i la pi ua, i la gen gual un Pathian dong kawm kawm ah i la pi a la kiphuak a, khangsawn tiang tiang ah hung kithang ding ah, TYU Thiakbung Vangkhua khawmite hi khangsawn tiang ah pâk bang hung lun zing hen ti i la pi i la phuak gual un i Pathian in i mau ei pui a, a numei chapang a lian a neu, hiti gual hun tiang ei puikhawmtu Pa Pathian chung in kipâk thu ka va gen a. Tuni tak ah hung khawm zosia Thiak khawmi hung pangkhawm zosia hi damsawt hitin u, vangphatna i umna mun chiat un Pathian in ei umpi zing ta hen ti hi mipi het dingin ka va gen lang ahi. Ka kipâk hi cheng chun gen ka. A gen ut i um nalai diam u? Thugen ut, thugenna hun ahi tu hi. I Pu Lamson kha khoi um kit e. I Thiak lapi a hung phuakna kha i hung gen chian leh ti request a um a. Zia chu ei hung gen chian piak leh mi a tampi'n TYU lapi. Thiak khua a phuak khumna la hi zaw ai chu, ka la het ti lai chu. Khut beng hi tiu mipite. artist a ni. Zam ngai lo val a. Sana ti uai, sana ti uai. Sana ti uai. Ka la sak di ti dan ahi chu. Ka la sak di ti uai. Guitar kipua kha lo a maw bang. Guitar. A kipâk um a, a la chu hung sa pua'ng ka tin, a ziak chu, i ti vak sak eng di, min a check bang a, bang bang em a music a bawl lai in, i ti bang khat ding ahi a la kiging kha lo a ki ziakin kingaithiam i tin u, Thiakkhua hi, keima mimal zeng zeng in le ngainatna len tak koi mun in um leng le Thiakkhua kiti hi, ka hemil pua Thiakkhua hi, a chul mai ding ka phal lo ziakin la hi, ka hung phuak ahi. Aw kei ka lenna vangkhua ti, ka hi. Gen e khan. Zia hung tu phot ti, vot ka sai pun a lum ka bang. Zia zaw leh ball pêk di Team C versus Team F kha kisa zo sa na um dingin kihetsak ahi. Kei team. Sate, sate, kei lam di kiman ta. Attack um phat leh, samai tiu. Maw, attack um phat leh samai tiu le. Maban ding u koi hi tin u zia chu. Kingâk la puai tin u, dam chiat hi tin u. Thiak leader. Zat chuam chuam. Gam leh nam a ding a pan la te. Thiak khawmi mat phat leh sak dingin koi hi tiu. Live ente a mu nop khâk u le ti vak lâk mai mai. Kipak um a. Kei hun hawng um ziakin neu cha khat kam khat kam ni cha gen nuam a. Kipak um ka sa khop mai a. A ziak chu zia gual hun leh phatte haw hi Thiak i khawsung leh ahiloleh i gamsung pau me ah, i khawsung min kut ah zia gual ahi, programte haw hi siam hi i la kilem et lo lai in, tangval lamte leh upa la khenkhatte haw, naute haw dan a khan, a tângpi ah thil hung kibawl dante haw i ngaitha zo a, ken tam hung gen pung ka tin. Kei hung gen nop chu ahile, ka tha nuam ma ma ing a, kâl lui a kha a chia to ding a chu um ka ta, kei chu tulai tak a i Thiak a um ka hi. Thiak original chi ti len le tulai tak a ding a chu kei Thiak original pen ka hi. Ziak a chun, a chiang chu, a chiang sawt pen chu hilo hile le tulai tak a ding a original. Zia gual dinmun chu ahi ziakin ka tha nuam ma ma ziang a. Team list a hung kiset daw lai khan WhatsApp kha ka en a, a leh group kha ka et ahileh kei min kha ka mu vak pua. Ziak a chun ka tha kha la si thim a. A leh group a khan kei le ka hung post pai ing a, kei ka hung tun nitâk kha hi. A leh Thiak a um, a um sun sun ei kihe, i min hung pang lo ka ti leh a lang khat lam a chun maw, ka lungnat ziak hilo ahi chu. Ka kithiak misak ziakin zia gual dinmun kha hi. I he chiat ta, kipak um a. Tu'hin le ka lawi kha gilkial ma ma ding ahile le tun tâk hi ka khiak la ziak a um ham ham ka hi. Pathian damna ei piak a le zing leh kei thingtâng lam a kipawt thei daw ti chu ka ngaidan um ahi. I dam ahileh ka gen nop pen tak chu ahileh, Tu hi advertise i ti diam, rehearsal gual in mang hitin, i dam ahileh, thiakte ahile mi nuai a um hi ta pua a, Pathian jal in dan a kihelte haw ka en a, field lian ah, ground hoi ding kihel leu chu, mi nuai le ki lawm lawm ding ka gingcha puai, ziak a chun Pathian jal in kisuanpi um ka sa. Ei khua zek ahi theilo tâk in le, Khawheng hi ah, ni gun ah field vak khêl a, ni khat ni ni hi ulsun deu tak ah program pi ting tak mai mat ding hi ti hi ka kilametna leh ka doisakna ka hung gen ahi, ka kipâk. Tu'hin ball pêk dingin kisak kit tai tin u. I ground sung ah umte zosia kha a pêk ngailo, a pêk lo dingte kha la pawt hi tin u. Team list kha sim thei nga. Team list kha sim thei nga. Tu kipêk dingte hi pawsa hiu a, Team C versus Team F. Team C, Pa Diluma teamte hiu a, a min uh team list vak sim thei tiu. Pa Zamtinlung, Pa Lamminlian, Pa Khuplinding, Tangval Sunlalsiam, Tangval Lamzatawm, Tangval Zunlallian, Pa Thangsonlian, Tangval Thangminlal, Pa Kapsunlal, Pa Robert, Tangval Nanglemsiam, Pa Vunglallem, Tangval Lianlalsawm, Tangval Songinlun, Pa Chinbiksang, Tangval Lamzolian, cheng chu Pu Diluma teamte hiu. Songinlun. Khoi tak e? Ama nai ma ma. Ai ta, ai ta, ka gen nai pu. Team F, Team F te pu, Hausapu teamte hiu a, Team F hi. Hausapu teamte, Pa Genlunmang, Tangval Genneikham, Tangval Manggosang, Tangval Lalthianbung, Pa Thangmalsawm, Pa Genzun, Tangval Zoram, Tangval Genthianlun, Tangval Sanglalbiak, Songlalbiak, Pa Pialmuna, Pa Gojoseph, Pa Gen Johnson, Pa Donglianlal, Pa Vizolian, Pa Paukhawmlian, Tangval Lamlalsang, cheng chu Team F ahiu. Kut a bang team list ah min um khalo a um chun i tak hei kong khesak unlang. Pawsa bawlte ku team list a umlo hi chun tak ahi hung ki report dingin kihetsak uhi. Time a umlo ziakin kinaw hitin uh, lut kin kin hitin uh, pang pai hitiu. Hung lutpite zia, hung lutpite. Hung lutpite. Lam khoi ban a tam zaw. Ala veng na ko. Ei siam in lim la lak de di te ta. Zia pen hi la, zia pen hi la, en te. Referee, panpi au, panpi au. 15 nga lut u. Field a len hi la me bang. 30 lut la chun la khawng lo. Ziate pêk zo tha tha leh numeite, Team A versus Team B pêk di hiu a. Amau neu kha leh a kigingsa la lo la tin u. A chai chai leh lut chet a pêk chet di mai. A um da da lu diang a um tam tam kha vang pha e. A kikim lo, kikim kim lo, pe yang tang u lo, bang ko la kisim sim u. A um tam tam a vang pha e. DC, panpi o, panpi o. Time tawm e. Final le kipêk u. Tuna um le papi tawh tangval le kipêk u nalai hi. Mu ta, mu ta, um tam tam a vang pha. Sim ngai lo. Phone number le ka nei ta. Pêk u, pêk u. Ka chu sim sim kawk kawk ngai lo. Ken la kawk le ka kawk thei a pua, mi le tam e lam kai te. Bangti e naute ni? E nau lam tam talo, bangzat zat ma? Tu chu. 11 khat la pêk u maw tu hi. Ahi 11 khat ding a la pêk u maw. Khawk lo kisâng eng u. A kikim amau lam le tam nalai leu chu khawk lo hi maw. Field le len tho e. Ei chu pang. Kei gel dan a bawn an. A kikim lo le le. A lu peng di a um um in. Zia kha. A kizaw lo pen kha le poimaw ka sak lo a chu. A nopna hi maw. Piak vek di. Dia chi va zu le. Pêk thei deu deu kha ka thei a za. Pêk thei lo, papi haw tawh ka mix se vel ua chu na. Pu team lamte, pu goal hum. Hausapu team maw. Hausapu team goal khat. Pa Tiluma team 0. A pang zom di kihial lo. Usau, usau goal. Pa Tiluma team check. Pa Tiluma teamte kha leng a mu le ha pan u. La vang ua siat leh naute ni hi. Pakhat le final kai lo mai thei la hi. Goal nga bek a khum ngai a, final a kaina ding uh. Goal nga la khum lo le chu final kai lo gel gel di lo kha. Goal ta pua. A luchang a seh khâk dia lau thim ah. Goal lo a ta chu. Pui kham dan leh, half nung phat leh kipang hen. Pang. A hung kihung a. Pang ngai chu la me. Team leader pan a het lut ta vang a. Team li ka bawl u leh. A luchang a sâng deu a. Ni leh li lam hung khain ta kha. Ahi thei puai. Team sutam di, team guk ding a khen dingin a minute kha 15 hem mai kihel thei le maw. A kihel suak vek zaw di. A zaw kha tiu maw. Ahi chu tampi team khat dang koi kha. Poimaw kisa lo kha le hung um thei ta chu lam. Lunggel a ha. Ti gualpi chia lo leng le. Chia leng le pang pua'ng ka ti vel kha le ngaidan um thei ta chu lam. Keu kha thiam mawngmawng kau chu la. A bang tia. Eu team sâng a dan a zote kha le hoi zaw tu, form ah kei le hoi zaw nalai. Hoi zaw ngen ngen, eu team a hoi lo pen hi ta. Pen nei thim, i tuak lo maw. A ziak chu keu a hawmte kha maw. Tângmual lam ling spy lamte kha bang gual gual a ball pêk thiam a um ti kha kihe sip sip lo le tangvalte kha ka khen thang. La khen hoi u e, tu hi le. A sem u. Khen fu ma ma la hi. Pêk hat thei talo e. Tu tel kha maw. A hoi ten u hi. Team leader, check team leader. Pa Diluma. Ball pêk kha mawng mawng tau na hi. A hoi kizen dok le in team khat hai hoi eng di. Ki um a ta e. Khat bei khu chu eli bek bang khat. Bang khat le eli team pêk thei thei tu ki pêk, pêk khawm chiat le maw. Keu Mission Veng lamte khat vei sei kâm a ka pang oi chu la. Knock out ka va lut u kha la. Tangval DCM a hi dan a kha. Khoi ta khan ka ma ta ko leng song mun la. Combination chu hoi lo mai thei maw. Hausapu team ah a bek di ka la sa. A la het dok val val a. Goal khum mai mi ti le. Full back ka sak le la hilo dan a. Hausapu team ah full back hi nei ti la sa. Pa Diluma team ah ui. A la hi dan ahi chu. Keeper pa mai khial chu. Pa Diluma team te vangphatna hi. Mai khial da le chu goal lo hiam le. Goal score. RD Luma team, Hausapu team 1. Pek in talo. Goal! Goal hum kita. Hausapu team ah. A lian pen. Hausapu team 2, RD Luma team 1. A nuam ma ma ing a. Ready sak o. Tui team bang a kizo ta. Hung mu kha lo leu chu Thiak. Last na tai maw. Thiakbung Vangkhua. Spotlight sang a le nuam zaw hi. Hung mu kha lo leu chu. Len lai cha nai tu chung hi. Thingpi tampi kisiam ahi, a du bete khan. I lam ahi, a dawn eng thei, tu hi chu kihawm talo de hi. Thingpi pa ka dawn ahi. Ka dawn zing thei ahi thingpi. Zaw le tu du ta le hi, tak ta le tu kitung hi, ewa hi. I du le ka dawn eng ta hi. Handball. A hun chu, a hun chu. Nai talo chu la man pai a. A hun, a hun, a hun, a hun, a hun, a hun, goal di ngai pui. Goalkeeper. 2-2. Ni min in goal khum a. Aman chuan zat zat mai keeper pan le. Ehe, a la lum khop mai. Tu zaw leh numeite, numeite kipêk ni lo ua. Numei team list ah, team A, Neihoilian team, nungak Neihoilian team. Team A, pakhatna Neihoilian, nungak Neihoilian, nungak Nenneilam, nungak Dimbiakho, nungak Mercy, nungak Hoinunpau, nungak Ngaibiaki, Nu Khawlthiamnei, Nu Kimnei, Nu Hoi, nungak Hoikim, nungak Malsawmngai, Nu Chawchai, nungak Mangaidin, nungak Kimngaizo, nungak Hoizokim, nungak Niamho, nungak Hoineiphal, nungak Lydia, nungak Moilamhoi, Nu Pakhoi, nungak Nu Niangzonkim, Nu Ngaimawining, Nu Lawmkim, Nu Sawmthing, Nu Tingsawmnga, Nungak Nemngakhoi, Nungak Kimlemhoi. Team B ah. Lut ding u. Lut ding u. A tam talua ti hi maw, a khawng pui. Huti tak hen ti. Kimngaium, Nungak Kimngaium, Nungak Mingi, Nungak Thanhoikim, Nungak Manneilam, Nungak Khawnneifel, Nungak Tinghoilam, Nungak Tingsawmnei, Hausapu ding a pat, Pa Phulian, Nu Hoimami, Pa Phulian kha, Nu Doingaitin, Nu Thiangngaivung, Nungak Tingmeti, Nungak Ruthi, Nu Hoifel, Nungak Hoibekting, Nungak Zendoi, Nu Hoineu, Nungak Lamneikim, Nu Muankim, Nungak Kimboisi, Nungak Moite, Nu Thiamboi, Nungak Mansonting, Nu Kimatbai, Nu Niangngaithian, Nungak Dimzokim, Nungak Khawlliankim. Nungak Kimlem, Kimlem a kiti lem, Kim zawk lei di aw. Pang, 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 pang. Pang di, pang di, zo, zo. Zo, ding o. Pang di. Kisang di aw na. Ngo, ngo. Lut da, lut da. Kisang. Pek chin di aw na. Pek chin di hi maw. Ki kho zon, zon vang a sa. Kipel di la hi a. Kiman sang ni la. I hun hi sum ahi. Sum liau liau a kisaw. Sapte'n time is money a ti sang u kha le. Tu e hun le sum tak tak a lul zaw. Time is money sang kha tu hi lul zaw ai. Ti kha hei ti lo. Hun u kha hawm thaw tak in. A awng um man lo, ken lua dim chet chet lo hun pha na. Pa Zolian le chet khop mai a. A them dok ta vang e. Kihel cheh guai te. Tangval sang le mi la bawk kap kap le na sa talua na. Ol bawl de. A lang lamte kha sep lum leng leh. Va lak pi, va lak pi. Hausapu team keeper. Tangval Tawna Dulian. A check ma ma eng a. Kuama pêk, kuama pêk dong um kha nailo ama a chau. Record mu thei ai. Au lo le le, referee pa'n a piak leh au hi a. Au na mun mun a au a piak le le ama thu. Referee pa, full power kipia. Hun hun le hai sak eng thei. Goal tu kut chet a a mu pei le le goal lo hi. Nai deu deu in mu to, umpire. Umpire ai tawk e le gilo mu kha kipom ding lo. Handball. Pa Johnson kha, a mai mai ai kha. Umpire, umpire tiang han ding ta. A khel a bang lam a nai ziak kha. Khen kha lo le. Pa Zuampi le a tangval lai hung saw hi. Khawnchamlut pa'n a awi ta pua. Tangval D Siama kha le, langlamte goal ngâk lo a bang niam sek a. A goal ta. Goal score. Hausapu team 3. Pa Diluma team 2. Hausapu team lo zaw. Ka gen khial a e la ngaidam inla. Hausapu teamte kha a hat lo ve dan la hi a. A hat zaw kan koi kha la kipâk man mai thei la hi a. Kipâk khial di dan la hi. Pa Diluma team 3. Hausapu team 2 zaw e. Goal li. Umpire pa'n a mu lo leh nau kimawk ko a hak a na lo a. Hen 10 vei gen leu chun le umpire pa'n mu lo. A pin mau leu chun le upai um lo. Hey, goal khawlo ta. Hey, Siama. Te dim kha a kiman san tau le. Hoi takin gen a, hoi takin gen a, kiman san. Goalkeeper. Pa Diluma team 4. Hausapu team 2. Hausapu team 2. Zia zia te di, numeite kha a kichai chai leh lut ngal zing thei dingin, san a lum dingin i kihetsak ahi. Hung lut pan tau ti, lut pan tau ti. A gei hin hung um ti, a gei hin hung um tau ti. Time a tawm ziakin kimansa um tei tei di. Zia gei lam vel hin le hung ta leu chun le khawk lo ai. Time hi bei vang vang a tai. Numeite hung kisau le, hung kisau le. A fel ma ma ua. Nungak Neihoilian team A team te kha. Nungak Neihoilian, Nungak Nemneilam, Nungak Dimbiakhoi, Nungak Mercy, Nungak Hoinunpar, Nungak Ngaibiaki, Nungak Khawlthiannei, Nu Kimneu, Nu Hoimami, Nungak Hoikimei, Nungak Mansawnngai, Nu Chawchoi, Nungak Manngaidim, Nungak Kimngaizo, Nungak Hoizokim, Nungak Nianghoi, Nungak Hoineiphal, Nungak Ridia, Nungak Moilemhoi, Nu Pakhoi, Nungak Niangzonkim, Nu Ngaiboiniang, Nu Lawmkim, Nu Sawmching, Nu Tingsawmngak, Nungak Nemngakhoi, Nungak Kimlemhoi. Nungak Kimngaium team, team B, Nungak Kimngaium, Nungak Mingi, Nungak Phaloikim, Nungak Manneilam, Nungak Khawlneifel, Nungak Tingoiza, Nungak Kimsawnnei, Nu la ti hi le ka sim kei vang vang, Nungak Kimsawnnei, Nu hi le, Nu Hoimami, Nu Doingaiting, Nu Chingngaivung, Nungak Tingbeti, Nungak Ruthi, Nu Hoifel, Nungak Hoibiakting, Nungak Zembe, Nu Hoineu, Nungak Lamneikim, Nu Muankim, Nungak Kimboisi, Nungak Boite, Nu Thiamngai, Nungak Mansawmching, Nu Kimhangpai, Nu Niangngaithiam, Nungak Dinghokim, Nungak Khawliankim, Nungak Kimlem. Goal score kha 4-2. Pa Diluma team 4, Hausapu team 2. Dan a kha goal li a um e, te kha bang goal a. Dang neilo te la kha. Numeite kha field lam in hung lut ngal unla. Numeite chu ko kin, ko kin, ko kin. Numeite, numeite hung lut kin u. Ahiloleh tawmcha, time tawmcha pêk mai ding ahi. Lamkhun, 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 lamkhun. Bye, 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 khatvei, khatvei, khatvei. Numeite, numeite hung lut kin u. Dan a kha le 4-2. Hello, hello. A pang lo di zosia kha field pa lam in pawt ta. A pang lo di zosia, a pang lo di zosia. Field lai lam in, field lai lam in, chiau a, chiau a, chiau a, chiau a. Naupangte kha pawt phot u, naupangte kha pawt phot u. 4-2 gel gel ah zo la hi aw. 4-2. 4-2 a zo ta gel kha. Hoilian team leh, Hoilian team leh Kim Ngai Um team. Pa Lemkhang a field choi khang choi a. Pa Lemkhang a field choi khang choi a. Bang e ka la choi mang eng maw. Referee a choi, referee. A da choi tu. Mi chu khu tha chu la. Naupangte pawt u ka ti lo maw. Mo du maw. Zia hi, zia hi. Team khat ten, team khat ten, zia khaw va a ku. Team khat ten. Zia khaw team khat ten. A kihel vek diu a. A nang le la pang kha la. Bang kua team le he. Ngau lo na pang a. Dan a kha, pasalte kha, 4-2 a kizo pani a um u. Team list ka luan mai te kha sim kha sak a. Team A captain tawh team E, lo dang zote kha team A maw zote kha. Team A. Team A captain hi lam hi tak hi. Team A captain. Team A captain, team A captain, team A. Leng, leng a pêk di, leng, leng a pêk di. A um si sin pêk di a. Ha? Team A captain, team A captain. Pêk u, pêk u, pêk u, pêk u. Hoilian team a. Hin ham bis, bis ko balak be, balak be lam ko. Kuama pawt lo di, kihel vek di. Kihel vek di khuti lo le kihel lo um kha. Taklam kho, gene khan. Taklam kho, taklam kho. Hung la di, hung la di. Hung chawi, hung chawi, hung chawi. Hi chi chu kun la kiman man kha, peng, peng, ki peng. Time. Bangzat in kivan mai chu. Va lâk be, zia kho va lâk sak ah, um ve, um nalai ven ti. Corner, pe ko corner. Keeper nu hi e, khai hi e. Ronaldo. Ahiloleh a pia kha lo um zel di lo chu la. Zia lam a pat hi chu team kha, mi khat, team captain final pêk ding ding ahi, ama hi a team score a kibang zaw zaw ahi. Pa Lungte team te pa, team a hin leader, team leader a hin hung leu chu pha ni. Lo di. Final ahile, quarter final ahile, Team A versus Team D. Hello, hello. Ni lam a keeper nu kha le ka ti chim to ta lo. A ngai nam ta ko ka piak bak bak hi. A tawp lam kilik khong khong le. A ti le, a sawm sawm la kipêk diam u leh, pawt lang half zaw phat la lut kit diu, la kisâng diu. Tu kha khun ta lam u, team 10. Ka lam te le pu, ka he pu, team 10 ahi. Corner hilo. A phun phun u maw. A phun phun u, mi sawm sawm hem khat in kipêksak u. Half phat leh lutsak u. A minute 10 le ho lo. Tai ve ve kio ka ti lo maw. Kilak, kilak, ngai chu la. Mi a la pil di hi maw. Maw, mi pel ma um dim lai tu maw. Kuama pel dim lo gari. Hello, hello. Kuama kha pel tham kei un lang. Dâk 11, dâk 10 vai leh chu group photo kha hung um da hi. Kha hemil kiun la. Vaiphei pau helo lau mu le le, Duhlian ṭawng ngat in ka run soi dawn em? In du em? Vote run pe ve ro. In du em? Kan rawt dawn em? La mang e. View mi pakhat chang ka live hi le ka A dik a. A tai. Hi, hi, hi. Ka share kha la. E khai, guard hoi tak tu bu ngai nalai di. A luchang le sep khai le kilawm. Side change ngal ding ahi ziakin, tam nuai nuai la kisak u leh la nau team leh team kha kihethiam mai mai in la tin uh. A tam nuai nuai la kisak u leh panga, pasawm sawm a hem a kha hung kikhen unla, za ngai unla. A kikhen u lo leh pan kit in la tin uh, kichai hi. Pan u, pan u, pan u, khawk tak u. Kikhen di dan la sawm ahi. Time a tawm ei, time a tawm ei. Khop ta ma Kim? Ha, khop dem ma. Dem hoi. Bye bye. Bang ki, la kim em? Bang ki ma? Kim ta ma? Mi tam talo. Ni hoi, nop nam, ball pek chu. Nop. Ba, ma, mai. Ball bang mi ja la su ka ma ne. Ha? Tampi vei su ka man.